פיין sorry פאר די interruption, איז שטייט אזוי, והלך היחיד ועשה שוגג על פיהם, זאגט די גמרא וניתני ועשה על פיהם, שוגג למה לי אמר רבא, יא וואס דארפסטו מיך זאגן נאכאמאל שעשה שוגג על פיהם, אמר רבא שוגג לאתויי הורו בית דין שחלב מותר, כ'וועל זאגן אויסעווענדיג ווי די גמרא זאגט, די גמרא, דאס וועט אונז נעמען ביז עמוד ב', די גמרא וועט זאגן בעצם אז דאס איז מחלוקת רב רבי יוחנן. ס'איז דא דא אזא שאלה, אונז האמיר געזען, הורו בית דין, לעברם אחת מכל מצוות האמורות בתורה. יעצט איז געקומען א יחיד ועשה על פיהם. פיין, וואס מיינט ועשה על פיהם? ער האט געזען א קול קורא ס'איז מותר, ער איז געגאנגען עס עסן, no problem. וואס דארף שטיין די ווארט שוגג? די ווארט שוגג זאגט אונז אז דא באהאלט זיך נאך א חידוש. וואס איז דער שוגג? וואס איז איינער, ער זוכט ניטאמאל די צו עסן די חלב. ער מיינט אז ער גייט יעצט עסן שומן, שומן איז standard fat. יא, כשר'ע fat, נישט נישט קיין חלב, נישט קיין questionable fat. so ווען ער זעצט זיך אוועק און ער שמירט שמאלץ אויף זיין toast, יא, ער גייט שמירן שמאלץ אויף זיין toast, און ער איז convinced אז דאס איז שומן, דאס איז כשר'ע גוטע גלאטע standard fat. למעשה וואס איז דער fat? דער fat איז דער questionable fat וואס דער חלב וואס דאס איז borderline meaning וואס דערווייל יעצט בית דין בטעות האט געפסקנט אז ס'מותר, און די אמת'ע הלכה איז אז ס'אסור. right? יעצט לאמיר אביסל dissect ן זיין שוגג. דא דא א מענטש וואס any other day of the week ברענגט א קרבן חטאת. פארוואס? ווייל ער האט געמיינט אז עפעס איז שומן, און ס'שטעלט זיך אויס אז ס'איז חלב מן התורה, ס'איז חלב וואס איז אסור. so נארמאל ווען ס'איז נעקסטע וואך אדער צוויי וואכן צוריק ברענגט די מענטש א קרבן חטאת. די פראבלעם איז אז אין די window of time פונקט איז די חלב האט בית דין געזאגט אז ס'איז מותר. יעצט, אונז קען מיר זאגן אז די מענטש האט סומך געווען אויף בית דין? ניין, ווייל ווייל ער וויל בכלל נישט עסן די זאך וואס בית דין האט געהאנדלט. so בעצם ער זאל זיין א יחיד וואס האט געגעסן די חלב מן התורה, ברענג א קרבן חטאת, דו ביסט א standard שוגג. זאגט די גמרא, עס שטייט אין די משנה, ניין, וואס איז שוגג על פיהם, ער איז אויכעט פטור, פארוואס? ווייל ווען דו שטעלסט אים אפ און זאגסט אים by the way דו ווייסט אז דער חלב איז נישט דער חלב וואס דו מיינסט, ס'איז א אנדערע חלב. וואס גייט ער דיך ענטפערן? okay fine, מען מעג דאס עסן? וואס זאגט דער רב, מען מעג עס עסן אדער נישט? יא! וואלט ער עס ווייטער געגעסן. היות ער וואלט זיך נישט אפגעשטעלט ווען דו ווען דו דו קלערסט אים אויף אז דאס איז נישט די שומן דאס איז א אנדערע זאך, און ממילא איז ער נאך אלץ סומך אויף בית דין, אפילו בעצם ער איז בכלל א שוגג ער זוכט ניטאמאל די גאנצע dish ער זוכט עפעס אנדערש, אבער היות ווען דו קלערסט אים אויף וואלט ער ווייטער נישט געסטאפט פון עס עסן, איז קומט אויס אז בעצם איז ער יא א שוגג, בעצם נישט א שוגג, איז ער בעצם יא סומך אויף בית דין, און ממילא גייט ער אויך נישט ברענגען א קרבן חטאת. לאמיר דאס זען אין אמת'ן. הלך היחיד וואס איז שוגג על פיהם ונתנה עשה על פיהם שוגג למה לי אמר רבא שוגג לאתויי הורו בית דין שחלב מותר. אה, שוגג איז סתם, חלב איז מותר, מ'דארף דא טוישן, מסתם סאך מער מסתבר זאגן אנדערש. תרתי קתני. ניין, ער זאגט אז מ'דארף עס יא זאגן, איך וואלט, okay. ונתחלף לו, אוי, שוגג, וואס וואס איז די עקסטערע שוגג? לאתויי, הורו בית דין שחלב מותר, ונתחלף לו חלב בשומן ואכלו איז דעמאלטס פטור. על פיהם איז על פיהם ממש. זייער גוט, דא צוויי חידושים. על פיהם איז וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט מיינט על פיהם. דאס מיינט איינער האט געזען די קול קורא און ער איז געגאנגען קויפן יענע זאך וואס בית דין האט מתיר געווען. דער מענטש האט עשה על פי בית דין, דאס איז נישט קיין שאלה, וואס קומט שוגג צוצולייגן? שוגג קומט צוצולייגן איינער וואס האט ניטאמאל געוואלט עסן דעם חלב בכלל, אבער היות ער וואלט זיך נישט אפגעשטעלט ווען דו ווען דו זאגסט אים ווען אז אז דאס איז א חלב, ס'איז נישט קיין שומן, אבער היות בית דין האט עס מתיר געווען וועגן דעם, ברענגט ער ווייטער נישט קיין קרבן חטאת. איכא דאמרי אמר רבא, פונקט פארקערט, שוגג על פיהם הוא דפטור, ניין, דווקא על פיהם הוא דפטור, אבל נתחלף לו חלב בשומן ואכלו חייב. ס'איז דא דא א מחלוקת בדעת רבא, רבא האט געזאגט א קלארע פסק, אדער ס'איז זיכער אז איינער וואס איז נתחלף לו חלב בשומן איז ברענגט יא א קרבן חטאת, אדער ברענגט נישט קיין קרבן חטאת. און רבא איז עס מדייק פון די משנה, either way, one way or the other. זאגט די גמרא, מילתא דפשיטא ליה לרבא, one way or the other, קמיבעיא ליה לרמי בר חמא, דבעי רמי בר חמא. הורו בית דין שחלב מותר, בית דין האט געזאגט חלב איז מותר, אבער דער מענטש האט נישט געוואלט עסן די חלב, ער פונקט נתחלף לו בשומן, ואכלו מאי? אמר רבא, זאגט רבא, איך פארשטיי נישט פון וואס דו זאגסט אז האסט אזא איבעיא. אמר רבא תא שמע, הלך יחיד ועשה שוגג על פיהם. שוגג על פיהם למה לי, וואס דארפסטו האבן צוויי לשונות? לאו לאתויי הורו בית דין שחלבו מותר ונתחייב לחלבו בשמן ואכלו פטור? זאגט די גמרא ניין. דילמא, שוגג על פיהם הוא דפטור, אבל נתכוון לחלבו בשמן ואכלו חייב. זאגט די גמרא, so דאס איז basically די גמרא געבט דיך ווי אזוי עס איז געבוירן געווארן די הלכה פון רבא. so רמי בר חמא האט געפרעגט א איבעיא, און רבא זאגט אים איך ווייס נישט וואס דו פרעגסט, דו ווילסט דו ווילסט דו קלערסט צו צו וואס געשעט ווען איינער האט נישט געטון consciously גע act פון א פסק פון בית דין, ער האט ביי mistake געגעסן די חלב וואס בית דין האט מתיר געווען, הייסט ער א שוגג וואס האט געטון על פי בית דין אדער נישט? אזוי פרעגט רמי בר חמא, זאגט רבא איך ווייס נישט דו ווילסט, ס'איז א אפענע משנה, שוגג, שוגג איז איבעריגע ווארט, זאגט אים רמי בר חמא, פונקט אזוי ווי דו ביסט מדייק שוגג קען מען מדייק זיין ניין, פארקערט פארוואס דארף די משנה זאגן שוגג על פיהם, מדייק זיין אז דווקא על פיהם אבער נישט שוגג, איכא דאמרי, again פארקערט. אמר רבא תא שמע, טאקע דער דיוק פארקערט. הא ליחיד וואס איז שוגג על פיהם, מאי לאו שוגג על פיהם הוא דפטור אבל נתכוון לחלבו בשמן ואכלו חייב, זאגט גמרא ניין, דילמא, או שוגג או על פיהם. בקיצור, אונז האבן דא געהאט א איבעיא, אז רבא בר חמא האט צוויי וועגן צו לערנען אונזער משנה, ער ווייסט נישט. רבא ווייסט. וואס ווייסט רבא? איכא דאמרי אזוי איכא דאמרי אזוי. אבער רבא ווייסט. so רמי בר חמא האט א שאלה. וואס איז די שאלה? וואס געשעט ווען א יחיד מאכט א mistake און ער עסט די חלב וואס בית דין האט יעצט מתיר געווען בטעות? הייסט ער איינער וואס האט געטון על פי בית דין אדער נישט? רמי בר חמא האט א שאלה, רבא איז זיכער אדער זיכער חייב אדער זיכער פטור, און די גמרא בעצם איז א מחלוקת פון פריער בפלוגתא, ס'איז א אלטע מחלוקת, הורו בית דין שחלבו מותר ונתכוון לחלבו בשמן ואכלו. דאס איז די שאלה פון רמי בר חמא, דאס איז זיכער פאר רבא, וואס איז די גמרא איז א מחלוקת, רב אמר פטור רבי יוחנן אמר חייב. okay. ס'איז א מחלוקת רב און רבי יוחנן. זאגט די גמרא, מיתיבי. שטייט אזוי אין די פסוק מעם הארץ בעשותה, אז דא רעדט מען אז איינער פון די עם הארץ וואס איז עובר, איינער פון כלל ישראל וואס איז עובר אן עבירה, דארף ברענגען א קרבן חטאת. מעם הארץ בעשותה, פרט למומר. אז א מומר וואס ער איז נישט פון די standard עם הארץ, א מומר, וואס די הלכה? אז א מומר ברענגט נישט קיין קרבן חטאת. דאס מיינט, אויב א מומר, א מומר איז א שייגעץ. ס'איז דא דא א שייגעץ וואס ער האט געגעסן א א cheeseburger בשוגג. ער וויל יעצט קומען אין בית המקדש, ער וויל ברענגען א קרבן חטאת. איז די הלכה איז א חלב, יא? איז וואס די הלכה? איז די הלכה איז אז מ'נעמט עס נישט פון אים. פארוואס? ווייל היות ביסט א שייגעץ, און דו עסט anyway די חזיריי, און ממילא איז א מומר איז היות ביי די ביסט פונקט געווען א שוגג, אבער היות די ווען דו ביסט א מזיד וואלסטו וואלט עס גארנישט געטוישט ביי דיך, און ממילא ברענגט מען נישט קיין נעמט מען פון אים נישט קיין קרבן חטאת, די rule of thumb איז אז איינער מען נעמט נאר א קרבן חטאת פון איינער וואס ער וואלט זיך אפגעשטעלט ווען ער וואלט אויסגעפונען אז ער האט געטון אן עבירה. אבער איינער וואס ווען דו זאגסט אים אינמיטן by the way דו זאלסט וויסן דאס איז חלב וואלט ער ווייטער געגעסן, אזא מענטש א שוגג נישט קיין שוגג איז מיינסט נישט קיין מזיד איז איין גרויסע מזיד איז נישט דא קיין דאס. זאגט די גמרא פיין פרט למומר רבי שמעון בן יוסי אומר בשם רבי שמעון אינו צריך מ'דארף נישט האבן קיין פסוק פאר ממעט זיין א מומר הרי הוא אומר אשר לא תענה בשגגה ואשם אוי הודע ס'שטייט אוי הודע השב מידיעתו מביא קרבן שגגתו לא שב מידיעתו אינו מביא קרבן שגגתו ס'שטייט בעצם אין די ווערטער אוי הודע אז אז נאכדעם געפינט מען אויס, וואס הייסט נאכדעם האט ער אויסגעפונען? אז דווקא אזא איינער וואס ווען ער געפינט אויס שטעלט ער זיך אפ, אבער איינער וואס ווען ער געפינט אויס שטעלט זיך נישט אפ, אזא מענטש ברענגט נישט קיין קרבן חטאת. זאגט די גמרא ואם איתא, פיין, איז וואס שטייט דא? דא שטייט אז א מומר ברענגט נישט קיין קרבן חטאת. פיין, פארוואס? איז די שאלה צו מען נעמט עס ארויס פון דא מען נעמט עס ארויס פון דארט, אבער די rule איז או הודע השב מידיעתו מביא קרבן על שגגתו, איינער וואס איז נישט שב מידיעתו אינו מביא קרבן על שגגתו. זאגט די גמרא, דער מענטש דא, דו זאגסט מיך דא ווער ס'איז א מחלוקת רב און רבי יוחנן, רבי יוחנן אמר חייב, כ'פארשטיי נישט. דער מענטש וואס האט דא געגעסן בשוגג די חלב וואס מ'האט מתיר געווען, ווען דו זאגסט אים, ווען דו קלערסט אים אויף, וואלט ער זיך אפגעשטעלט? ניין, ווייל ער זאגט בית דין האט עס מתיר געווען. פרעגט די גמרא צו רבי יוחנן, איך פארשטיי נישט, דו ביסט מתיר די, דו זאגסט אז דער מענטש איז חייב צו ברענגען א קרבן, די rule ביי קרבן חטאת איז אז נאר איינער וואס וואלט זיך אפגעשטעלט, דער מענטש שטעלט זיך נישט אפ, ווייל דער מענטש זאגט אז בית דין האט מתיר געווען. אם איתא הא לא שב מידיעתו. אמר רב פפא קסבר רבי יוחנן, כיוון דמחוסיידא ליה לבי דינא, הדרי בהו, אי נמי הדר ביה שב מידיעתו קרינא ביה. זאגט די גמרא, דער מענטש וואלט זיך יא אפגעשטעלט. איין step שפעטער. פשט איז אזוי. היות דו וואלסט אויפגעקלערט בית דין וואלט בית דין צוריקגעצויגן אויב בית דין וואלט צוריקגעצויגן וואלט ער צוריקגעצויגן, איז דער מענטש ווען מען קלערט אים אויף וואלט ער געסטאפט. יעצט דא גראדע דארפסטו אויפקלערן צוויי מענטשן, דארפסט אויפקלערן בית דין און נאכדעם וואלט בית דין אים אויפגעקלערט. אבער בעצם ער איז א מענטש וואס ווען ער געפינט אויס אז וואס ער טוט איז problematic וואלט ער עס נישט געגעסן און ממילא איז ער חייב. לאמיר אנקומען at least עמוד ב'. אמר רבא מודה רב שאינו משלים לרוב ציבור. מאי טעמא אמר קרא בשגגה עד שיכירנו בשגגה אחת. אז אפילו רב וואס רב האלט אז אזא מענטש איז פטור פארוואס ווייל ער עסט ווען ער עסט יעצט וואס זאגט רב? רב זאגט אז דער מענטש וואס ער עסט בשוגג ער ברענגט נישט קיין קרבן חטאת פארוואס? ווייל אפילו ער גייט אויסגעפינען איז נישט קיין שב מידיעתו אזוי האלט רב. זאגט די גמרא גערעכט. אבער ס'איז דא א קרבן וואס הייסט א פר העלם דבר של ציבור, דאס מיינט אז אויב רוב פון די ציבור, fifty one percent, האט געגעסן די חלב, איז דארף בית דין ברענגען א קרבן, אדער בית דין די ציבור whatever ס'איז. זאגט די גמרא ר אז אויב די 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 וואס האט גע weigh ט די scale, דער וואס האט געווען מכריע איז די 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 פערזאן, דער מענטש וואס האט עס געגעסן בשוגג, איז רב וואס איז מודה אז ער הייסט אז וואס ער רב האלט אז ער הייסט א סומך אויף בית דין, ער קען נישט זיין דער וואס איז מכריע די כף, פארוואס? ווייל ווייל ער איז נישט אין די זעלבע שגגה ווי די גאנצע עולם. פשט אזוי, דא איז דא fifty percent פון כלל ישראל וואס האט געגעסן חלב, פארוואס? ווייל בית דין האט געזאגט אז מען מעג. ס'איז דא איין מענטש וואס ער האט געגעסן חלב נישט ווייל בית דין האט געזאגט מען מעג, by mistake. ווייל ער האט נישט געוואוסט, so ער האט געמיינט ס'איז שמן, so דער מענטש ער קען נישט weigh ען די scale אז כלל ישראל זאל יעצט זיין מחיוב א פר העלם דבר של ציבור, פארוואס? ווייל ער איז נישט די זעלבע שוגג ווי יעדעם איינעם, ער איז א אנדערע מין שוגג, ער איז א אנדערע step, ער איז נאך א step ווייטער, ער האט בכלל נישט געוואלט engage ן, פשט אזוי, ווען בית, וואס איז די עצם פר העלם דבר של ציבור? די עצם פר העלם דבר של ציבור איז אז די עולם עסט במזיד א חלב וואס בית דין האט בשוגג מתיר געווען, דאס איז די פר העלם דבר של ציבור. אז בית דין האט מתיר געווען עפעס בשוגג, דאן האט מען עס געגעסן במזיד. דא איז דא איינער וואס איינער וואס האט געגעסן בשוגג עפעס האט בית דין געמאכט א mistake, קען זיין אז דער דער יחיד דארף טאקע נישט ברענגען קיין קרבן ווייל ער איז א סומך אויף בית דין. אבער ער קען נישט מכריע זיין אז בית דין זאל יעצט דארפן ברענגען א פר העלם דבר של ציבור. לאמיר זען נאך אפאר שורות. בין שעשו ועשו עמהן, די גמרא די משנה האט געגעבן דריי דוגמאות. סיי ער האט עס געטון צוזאמען מיט בית דין, סיי ער האט עס געטון נאך בית דין, און סיי בית דין האט עס קיינמאל נישט געטון, און עס נאר בית דין האט געזאגט מותרים אתם לעשות און ער האט עס געטון נאכדעם. זאג מיר למה לי למיתני כל הני, וואס דארפסטו מיך געבן דריי cases? זאג מיר אזוי, בשלמא רישא, ווען די יחיד איז פטור לא זו אף זו קתני, אז נישט נאר האט ער עס געטון צוזאמען מיט בית דין אפילו נאכדעם, נישט נאר נאכדעם אפילו בית דין האט עס בכלל נישט געטון, אין די אלע דאזיגע cases איז די הלכה איז אז די יחיד איז פטור. אלא סיפא דלחיובא, איפכא מיבעיא. אין אין די סיפא איז עס זענען נישט קיין חידושים, עס איז א given, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, זו ואין צריך לומר זו קתני, דאס איז אויך א style אמאל, נישט נאר האסט געטון צוזאמען מיט בית דין ביסטו און דו האסט געוויסט אז עס איז mistake, נישט נאר האסט געטון צו נישט נאר אויב דו האסט עס געטון צוזאמען מיט בית דין ביסטו חייב, נאר אפילו נאר קל וחומר אויב דו האסט עס געטון נאך בית דין, און קל וחומר ביים ראש קל וחומר אויב בית דין האט עס בכלל נישט געטון און דו האסט עס געטון, דעמאלטס ביסטו זיכער חייב. וידע, זיי האבן ממש, דאס גייט גיין אין צוויי מינוט. וידע, אחד מהם שטעה או תלמיד וראוי להוראה. so וואס איז געשטאנען אין די נעקסטע הלכה אין די משנה? so די ערשטע הלכה אין די משנה רעדט פון א case ווי א יחיד האט געטון על פיהם א plain עם הארץ, א plain ע נארמאלע מענטש, און נישט נאר עם הארץ, איינער וואס איז נישט הגיע להוראה, ער האט געטון based אויף וואס בית דין האט געזאגט, ער איז פטור פון א קרבן ווייל ער האט סומך געווען אויף בית דין. וואס איז אויב איינער פון די דיינים האבן געוואוסט אז דא איז דא mistake, און ער האט עובר געווען, און די הלכה איז אז ער איז חייב צו ברענגען א קרבן, ווייל ער איז נישט סומך געווען אויף בית דין. זאגט די גמרא, וואס הייסט וידע אחד מהם, דאס מיינט א דיין אדער תלמיד וראוי להוראה, תרתי למה לי אמר רבא איצטריך סלקא דעתך אמינא, הני מילי גמור וסבר. ס'קען זיין נאר איינער וואס איז קען גוט לערנען, א בעל סברה אויך. אבל גמור ולא סבר, לא. איינער וואס קען נאר די material אבער נישט קיין סבר, וואלסטו געוואלט מיינען אז אזא מענטש הייסט נישט קיין הייסט נישט קיין מזיד, און ער ער איז און דו וואלסט געוואלט מיינען אזא מענטש קען נאך אלץ זיין פטור, די הלכה איז אז ניין. אמר ליה אביי, וואס הייסט? להוראה גמור וסבר משמע. ס'איז נישט אמת, דו זאגסט אז איינער וואס איז גמור וסבר, גמור ולא סבר, דאס מיינט, גמור מיינט ער האט געלערנט די material, לא סבר מיינט ער האט נישט קיין סברה. איז דו זאגסט אז אזא מענטש איז אויכעט חייב. ס'איז נישט אמת, ס'שטייט אין די משנה אז נאר א תלמיד שהגיע להוראה. אמר ליה, אנא הכי קאמינא איך לערן אזוי. אי מהאי ווען ס'שטייט נאר תלמיד אי ווען ס'שטייט נאר אחד מהם, הוה אמינא הני מילי גמור וסבר. אבל גמור ולא סבר לא, וועגן דעם שטייט ראוי להוראה. ממשנה יתירה, אפילו גמור ולא סבר. אז אפילו א גמור ולא סבר אויך. פשט איז אז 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 און נאך און נאך שטייט נאך צוויי דריי שורות. אז פשט איז אזוי, די משנה זאגט אז דא צוויי מענטשן וואס זיי זענען חייב. אדער איינער פון די דיינים, און נישט נאר איינער פון די דיינים, נאר א תלמיד שהגיע להוראה. וואס איז למשל א תלמיד שהגיע להוראה? אויב איז ער א גמור וסבר, איז ער ממש אזוי ווי איינער פון די דיינים. איז על כרחך שטייט דא איינער וואס איז אפילו א גמור ולא סבור. איינער וואס איז א גמור ולא סבור און ער ווייסט אז דא איז דא א mistake, אזא מענטש איז אויכעט חייב. די גמרא ראוי להוראה כגון מאן, אמר רבא כגון שמעון בן עזאי ושמעון בן זומא. שמעון בן עזאי ושמעון בן זומא, ווי זיי ביידע זענען געווען ראוי להוראה זיי האבן נישט געהאט קיין הוראה. וועגן דעם רופט מען זיי, זיי הייסן נישט ר' שמעון, וועגן דעם רופט מען זיי בכלל נישט ביי די ערשטע נאמען. בקיצור, שמעון בן עזאי און שמעון בן זומא, זיי זענען תלמידים שהגיעו להוראה, די גרעסטע אמוראים אין זייער דור זענען געווען שוין איינמאל ראוי להוראה, און זיי האבן למעשה הוראה נישט געהאט. איז די הלכה, איז זיי, אזא תלמיד שהגיע להוראה, אויב ער זיצט אין בית דין און ער ווייסט אז דא איז דא א mistake, און ער עסט די חלב anyway, ער הייסט נישט קיין סומך אויף בית דין. אמר ליה אביי, כהאי גוונא מזיד הוא, ער איז דאך ממש א מזיד. זאגט מרא לטעמיה, וואס האסטו טון? כ'האב א ברייתא וואס זאגט קלאר א דוגמא, הא דתניא בסוטה אחת יחיד העושה מפי עצמו חייב. בהוראת, אויב ער טוט מעצמו איז ער חייב, בהוראת בית דין איז ער פטור. כיצד, הורו בית דין שחלבו מותר, ונודע לחד מהם שטעה, או תלמיד יושב לפניהם וראוי להוראה כגון שמעון בן עזאי ושמעון בן זומא, יכול יהא פטור, תלמוד לומר בתוך יחיד העושה על פי עצמו חייב בהוראת בית דין פטור. אזא מענטש ווען שמעון בן זומא טוט עפעס, טוט ער עס קיינמאל נישט על פי בית דין, ווייל he has a mind of his own, און rightfully so, איז אזא מענטש איז אייביג גייט זיין חייב אויף זיינע אייגענע actions. איי, אין לך מזיד גדול מזה, איז פארוואס רופט מען אים א, מיט וואס איז ער א שוגג? אלא היכי משכחת לה, ווי אזוי קען זיין ער איז א שוגג כגון דידע דאסור, ער ווייסט אז ס'אסור וקא טעי במצוה לשמוע דברי חכמים, לדידהו נמי דטעי במצוה לשמוע דברי חכמים. זאגט די גמרא אז ער ווייסט אוודאי אז ס'איז א mistake, נאר ער האלט אז מצוה לשמוע דברי חכמים מיינט אז אויב בית דין פסק'נט אז דאס איז מותר, איז מצוה לשמוע דברי חכמים דארף מען עס טאקע טון. און למעשה איז נישטא אזא זאך, ווען דו ווייסט אז עפעס איז מותר, ווען דו ווייסט אז עפעס איז אסור, טארסטו עס נישט טון, און אויב דו טוסט עס יא, קען זיין ביסט א שוגג, עס דארף ברענגען א קרבן חטאת. אבער אבער א מזיד איז ער טאקע נישט. פארוואס איז ער נישט קיין מזיד? ווייל ער האט געמאכט א mistake, ווייל ער האלט א מצוה לשמוע דברי חכמים אז מען דארף עס יא טון. א סומך על פי בית דין איז ער אויכעט נישט, ווייל ער איז א תלמיד שהגיע להוראה. איז ער איז א טועה. און ממילא דארף ער ברענגען א קרבן חטאת.